Waluya Bima Cina, pian diri Pandawa. Untuk tangkil Riju Wimanika, aminta ada timang lamakana sida. Walih kalawan Jawi asiki. Makana. Apa sih? Alu, tahu gitu, suri hati. Ngomongnya tangan kacang banyak. Beliau sebetulnya. Déwa Ratu Agung. Gargita manah titiangé lamun aku kejati. Cék, ané ngranayang. Tuah sing ada lén. Ri sesukat. Wénten titiang nyatpada niki ring Puri Batu Anyar. Ngiring sapamarganita Betara Dalem. Sugra pakulun mangdané titiang cakra mawanita. Duaning purun titiang anglakonang sang maraga sampun purun. Udah sih biasanya. Pas. Itu sareng pupusang Sri Aji Astasura Ratna Bumi Wanda. Utawi Ida Dalem Bedah. Malinggih Ida iriki ring Puri Batu Anyar. Pinaka tedung jagat. Ri sapamargan Ida ngénterang jagat iriki. Kabéh antuk para patih, para patih. Minakadi dané Ki Pasung Gringgis, malinggih iriki ring Désa Tangkulak. Dané Ki Tunjung Tutur, malinggih irika ring Padang Baé. Taler dané Ki Kalung Singkal, malinggih irika ring Kuta. Dané Ki Tamiang, malinggih irika ring Kuta. Punika mahawinan gargita manah titiangé nyatpada ngriki. Yén raosang mangkin enggihan césta kara, pradnyanan Ida Betara Dalem ngénterang jagat iriki pinaka tedung jagat Déwa Ratu. Nénten ja wénten sané nyaman pada. Duaning ri sapamargan Ida ngénterang jagat iriki. Ida nénten naen surut-surut nginéng indik daging sastra aji, indik daging tatwa. Purana, Wéda, sami jangkep antuk Ida Arya. Sios ring punika raris, ri sapamargan Ida ngénterang panjak iriki. Ida nénten surut-surut. Ida nénten lepas, nénten naenin lepas ring daging-daging sastra. Duaning kabaos ring Ramayana carita. Kalinganing sastra suluh ingkang praba. Ten wénten utaman ring sastra. Wangiang suluh pamargi kauripan ring ring jagat. Yan rahina ingkang jagat, Sang Hyang Baskara pinaka téja. Yan ratri ingkang jagat, Sang Hyang Candra pinaka téja. Yan sandya kala, Sang Hyang Sastra pinaka téja. Punika mahawinan panjak-panjak sami, priuk sapanggul, sakilik sakuluk, sabayataka, ngaturang bakti ring Ida Betara Dalem. Sakéwanten niki minab matiosan ring para ratu-ratu siosan. Atur ningayang titiang ring para panjak sami. Indik kawéntenan Ida Betara Dalem nénten pisan dados kacingak inggihan prarain Ida. Sang sapa sira purun Jawat banyak, para patih, para ratu. Janten sampun séda kepanan Ida Betara. Ida mahawinan panjak-panjak niki trepti. Ring niki. Di kemudian i déwék ngewer-wer bedidi. Wah, nyama tunggalan unggut. Madan yé tatala, sing taén madan bangun mantunan. Gut, gut, tatala cai, irena. Kéngkénang dening manyaputa guna. Ya, Bli, ya, Bli. Kéngkénang manyaputa guna, gitu, Dun. Di madya pada manotite. Nuwite sing mai ke manusia pada wah, maya utang, kene sing gede cai to. Heeh. Kali anak sing payu beli ngayah. Wayah satuan liu arono. Uling bulan apa lakon? Penolas beli ngayah aja alit-alit deh. Ini ada di turun. Ada sih gitu. Kejar batis. Salah, ayo, ayo, ayo. Gedé pakan malah igal malah. Cuman balik. Makanya ya igal malah. Yén pernah sing tawang, Dun. Pernah yén sebuah ya, Dun. Kita bawa uyan mau paksa. Sing mau paksa, ada kita, sing, Dun. Ada. Ada kita undi. Yén sing ada kita, sing kok dapat di pipis, yén beda dia pakaian. Bengong, Bli. Bli. Bengong tiang kabeh, Bli. Lah, bengong ae udah apa? Aduh. Tidak ada jago ni. Ai. Aja harus itu. Oh ya, oh ya, itu. Lah, aku udah menonton ni. Ya, bibi ulang, ya. Tuh, bau lu. Iya, tiang aja tinggal, ya. Lila igal kita. Igal beli buruk, lihat. Oh, betul, Bang. Yang anak tanggal ya, baru nyak beli ngayah, cuman buat dia. Orang ngetor itu. Hah? Ngetor, yang ngalah kan, Gus? Iya. Betul lah, Cis. Rasa tanahnya, betul. Aduh. Oke, ini dia nih. Siapa? Wayang nih. Sekarang wayangnya lihat. Ada juga anak putu kau, no. Dia bilang, "Saya ada putu." Li, gending né mara bengong tiang ningeh uling di jaga, di jaga pulo. Gending beliné mara dah, Dun. Oh, iya, apa artinya kan? Tanah banyak, boleh. Waktu dapat itu, Dun, dia mah, ai, oke, oke. Oh, nyak telinganya tuh, maksudnya dia. Aduh. Panglah bibit di Bersela, di Banjar Kacung khusus. Ya, lu kali latihan apa ngolas itu? Pangolas. Oh, jadi pangolas. Eh, apa tuh pangolas? Pangolas, pangolas. Latihannya pangolas. Bukan latihannya, melinggarannya pangolas, jadi pangolas. Melinggarannya? Oh. Mas ada gua, ada. Oke. Nak melukis, ya. Apa bener beli mara yang takon? Beliné mara to. Oh. Yén di manut wiracarita Mahabharata, ditu kita wayah tutur jani. Iya, iya. Ida Sang Pandawa kasadangin Sang Korawa. Oh, gitu. Né kaloktah darma di Sang Pandawa nyén. Oh, magening né mara né. Kadén Ida Sang Yudhistira. Oh, nah, mulai Ida ngelar ke darma. Aduh, sing ada, sing ada. Sakéwala sing tulus kadarman Idané to. Awin beli sing orang sing tulus. Awinan sing tulus, eh. Aman. Lugas Idané. Lunga kema ka swarga. Lungan Idané. Ngrereh ajin Idané Ida Sang Pandu, kasareng Ida Déwi Madri. Oh, Déwata Déwati. Ya. Ah, man, man, man. Aden, cok. Cokor Idané to. Ida Sang Dharma Wangsa. Benar. Mlebu di cokor Sang Prabu Muka. Benar. Kok dengan sing tulus kadarman Ida. Yes. Buku do. Iya. Dalih. Hah? Sing sabar di bisa ngatur. Sing sabar, yes. Adi bisa sing ngerti. Usah cecek ngatur. Tahu-tahu kan luar negeri kata yes sing ngerti. Lah, sing ngerti. Man, man, lanjut, lanjut. Enggak jalan sih. Lo kan gua sing tulus. Oh, gua sing tulus. Tahu, raris. Yén udah tuh, nih. Nyén, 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 udah tuh, nyén, nyén. Ida Sang Prabu Parikesit. Oh, mana? Ada sédan Idané kecokot masih dari Naga Tasak. Itu ya yang sing tulus kadarman itu. Nah, tuh. Terakhir. Raris medal putun Ida Sang Yudhistira, sané maparab Sang Sutasoma. Oh. Nah, ini malah baru kelihatan. Lah, tahan. Baru kelihatan lah. Lah, yang penting ngerti tuh. Mara ngenah. Oke, itu. Mara, mara ngenah. Terus kadarman itu. Oh, dah, dah, ini sama-sama lagi mahkamah anak itu. Gas kan. Itu lu kok macam. Alah. Ini balas, eh. Aman. Itu manggihin macan, ya, sudah layah. Hah? Ban layah yo né. Nah, nah, nah. Anak yo né tagih kaplok. Kini sangmo. Nah. Nah, begitu. Itulah kan baos itu. Sang Sutasoma. Do, cai macan, do. Cai nyaplok panak ibu né. Ni manira caplok. Oleh pengapa si Dono caplok? Oh, ini Sang Sutasoma. Nah. Nah, begitu. Sing ya kéngkén itu. Oh. Yang naik banget ini. Oh, di dia tulus kadarmané. Nah. Mawinan sada kawin hidung. Ané tewang di pura-pura to. Kawin ke hidung Sutasoma. Dija ya ada petoyan-petoyan, ya pada to anggén ya kidung mawan ngelar pedarman. Man? Nak sesuluh hidup pada ada tu. Oh, gitu. Benar. Mawinan sepanjang-panjang kan terlebih tu gitu ya. Ah, itu. Iya, gimana? Gimana? Di mana awal? Sing, kak beliné di Batuan. Ini saya bukan jelasnya, muni saja. Oh. Oh. Kak ini biasa nganggo senjata, tau? Benar. Oh. Iya, iya, luah nganggo senjata, tau? Ya. Jani i déwék mamarep ini di Batu Anyar, bedulu yang sayang, sat sayang, di sama. Jalan langsung jalan. Langsung sangkan beli, sangkan tiangnya, bakal. Jalan. Sedih. Ding, ding, dung, ding, dung, ding. Ding, apa, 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 ding, ding. Ada, ai, bisa jalan ni. Aduh. Tan ditu, sedek ditu, di samping bapak. Eh, ditu, ditu, ditu. Terus sedek, Pak. Ratu. Ratu, Ratu Gusti Patih. Durus, durus, medal, Purwa Gusti. Sami sampun siaga, ini pecingah. Iriku. Yai, tunjung tutur begitu, kita lihat begitu. Iya, Ki. Tunjung tutur bahwa kita bilang. Pepareng, pepareng. Lamakane hamenak dewa, dewa Prabu. Inggih Ratu Beli Agung. Titiang sakiring pangandikan. Pepareng, pepareng. Pangadali. Oh, tuli lamah kakandil kaya mangkul. Pakulun, Déwa, Déwa Prabu. Daweg masatabé. Oh, neraka riana patih maka jatun. Inggih, Ratu, Ratu Betara Dalem. Vidanging durus medal duaning pamandué sampun siaga ring paseban, Ratu. Durus, Ratu. Mari. Sayaga, sayaga kita, risa kawijayan sira dalem padahulu. Ih, pasang gerimis. Ih, tunjung tutur. Ih, kalung sikamang kita. Aja kita wani lawan ulun. Ayo kita maju. Bebareng, bebareng, bebareng. Ada dalih lawan sira Tuan Jaka Yamaka. Gunung tutur begitu muang kita niat. Enak. Pepareng, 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 pepareng. Ang ada dalih lawan Tuan tu. Mapan asui sira Dalem Bedahulu madengada. Apa anu pikopat kang banyak? Oh, ora kena. Ratu, Ratu Gusti Patih. Awas itu Dalem. Riantukan Ida sampun sué madeg-adeg iriki menawi wénten ring pajak durus turuning ayang Gusti. Ulun Déwa, Déwa Prabu. Najan ana kuwi kopet banyak mara wénten ing kandang jagat. Ratu Déwa Agung Gedé, yan ratus sampun 100 taun wénten Cokor Déwa ngamel banyak niki ring Batu Anyar, nénten wénten mekang atupi ten wénten Ratu. Mara, apa ana nirmitanian kita nembé? Pedek tangkil lawan ulun. Dah, warahna. Ratu, Ratu Gusti Patih. Rauh, palungguh Gusti mriki ring puri menawi wénten sané jagi pacang atur ngayang durus, durus atur ngayang Gusti. Wénten pacang pinunas durus matur, matur ring Ida Anak Agung durus. Pakulun Déwa, Déwa Prabu. Mapan ana wewarah Ki Dukuh Kedangan. Ana tetamui, yén jagat Jawi maran Wirata Mada. Nunas atetimang lawan Sang Naranata. Ratu, Ratu Betara Dalem, duaning wénten pajak kuwi. Ipun I Bapa Dukuh sané malinggih ring Bangun Liman, Désa Purwan, kocap wénten tamiu saking jagat Jawi, sané mapesénan ipun I Wirata Mada. Pacang tunas tetimbang ring Palungguh Ratu. Oh, sekarang saja sira mangke. Aduh. Yan mabener kadi saudara. Ing kanoya sira Gajah Mada. Pedek tangkil lawan ulun. Inggih, inggih, Gusti. Ring dija tamu punika, ten wénten ring puri. Matur, matur. Siap! Winganika Sri Narendra oyeng cakat palipun. Wah, yayat iki Wirata Mada dateng oyeng Jawi. Pedek tangkil rija winganika. Aminta atetimang lamakana sida. Wali kalawan Jawi asiki. Mangkana, mangkana Sri Narendra. Inggih, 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 nawegang, nawegang Ratu Betara Dalem. Titiang boya ja wénten tios. Gusti Patih Wirata Mada saking jagat Jawi, kautus olih Ida Betara Dalem Sri Aji Kala Gemet. Tangkil ring ajeng Palungguh Cokor I Déwa, minakadi nunas patetimbang wirasa, mangda sida bali kalawaning Jawi dados asiki, Ratu. Ratu, Ratu Mada. Wirata Mada. Oh, sadurung kita matetimbang lawan ulun. Mangan rumun. Apan kita tetamu agung oyeng jagat Jawi. Prapta oyeng jagat Bali. Apa wenang-wenangan kita ing Jawi? Wah, suara apa, Paman Ulun? Ratu, Ratu Gusti Patih. Awas Ida Betara Dalem. Sedurung mabaosan, ngiring ngajeng nuwun. Riantukan mertua Gusti saking doh. Menawi napi sané onang-onangan mertua Gusti rika, durus-durus matur. Inganika Sri Narendra. Wah, onong-onongan saulun balikanang jawit natanane nasi busuk. Jangan kacang banyak, muah toya mawadah caratan makana, makana Sri Narendra. Inggih, inggih, inggih. Nawegang, nawegang Ratu Betara Dalem. Ajeng-ajeng titiang rika ring jagat Jawi. Boya ja wénten tios, nasi busuk, jukut kacang panjang, taler toya sané mawadah caratan, Ratu. Apa sih? Alu, apa ini? Sorry, Ratu, onang-onangné apa, Bli? Nasi busuk. Jukut. Kacang panjang. Yéh, né. Wadah. Wéh, jaman tidak enak. Makan sekali. Benar. Kalau dibalik. Nista tamu kita mau. Jadi padi. Raja Madu. Wah, kena kaling ngantek kalingan. Ing para désa Gianyar terkenal. Babi guling. Lawar kulit. Saya butuh uang. Belum begitu. Mangan gitu. Inggih, inggih, Gusti. Awas itu. Aduh. Awas itu, dalam. Yén ring Gianyar sané terkenal. Oh, yén kacang panjang. Babi guling. Ayam. Wah, sané sios-siosan. Siu! Inganika Sri Naranata. Wah, ampura, ampura dahat Sri Narendra Bapan. Sira Wirata Mada natang amangan daging. Aduh, aduh, ampura, ampura, Ratu Betara Dalem. Duaning dané Gusti Patih nénten ngajeng daging, Ratu, ampura. Caraku, maka lu begitu. Amat ikanang gogo, gogo. Ayo, ayo, titiang sairing, Ratu. Dut. Bangun, Dut. Jani. Jani. Dut, jani lariang kacang panjang, Dut. Dut. Kacang panjang. Sudah, Pak. Aduh, sudah, sudah. Cek, kepala ya. Sudah kayak jukut buah kacang. Kayaknya beguling, kayaknya begutu, ada kacang panjang, sing mana? Wah. Ya, wah, wah, ini beli. Suaké gedé. Apa sing ada? Iya, ada darah, Beli. Emang ada, Beli. Apa, apa, Dut? Nunggu jukut, cari. Jukut, apa malam ini? Itu yang mana, Dut? Yang alasé, ya. Yang mana, Dut? Ada. Jantan wénten. Hah? Apa kan? Ini, Dut. Pakai nasi busuk, nasi kotak, Pak. Nasi kotak, mati deh, Dut. Dut. Makanan apa-apa ini, Dut. Nganggo dulang, nganggo dulang pripun ini? Di tengah kota niki lagi ngajeng musuh. Daging bungkut-bungkut kacang kok. Kuman nih malah. Bungkut kau. Terus, ngarayu nih. Wiradamaya. Apa telah itu? Mangan nuhun. Nurun. Mawas oyeng singa manik manyung. Mangkana. Sia kangandika Sri Narendra, yan mangkana, sira Wiratamada bipraya mangan mangkin. Serakanku mangkana. Wah. Mapan sira Wiratamada bipraya mangan mangkin, eh. Mangkin mangkana, mangan urip, eh. Urip, urip, urip. Kénkén Palungguh Gusti Raja. Bukan lima, kan. Kawan kami anu jilid, eh. Ayo mangkana sira Wiratamada angamen nasi. Apa itu, apa tuh? Angamen tangan kacang panjang. Wéh, jangan ikut itu. Adi mau siap, Abdi? Hah? Yang ada itu. Wah, amin. Ikan awi. Ah. Waduh, itu aduh. Iki Patih, tangi, Gusti Patih. Jalan dari itu beli. Raja Madu. Masuk sira dalem bedog. Waluya kadi Sang Hyang Narayana manjatmu. Aduh, Ratu Gusti Patih. Kaon, kaon Ida Betara Dalem. Angganing kadi Wisnu ini. Jero wani iki ring jagate Palungguh Gusti Ratu. Mangke sira dalem bedahulu moksa nuju sunya loka. Nanging sadurung ulun moksa, ana piteket ing ulun lawan kita. Ratu, Ratu Gusti Patih. Ida Betara Dalem. Jagi pacang moksa, Ratu. Saking wonten sadurung Ida moksa. Pirang-pirang napi pangasan Ida. Apa? Ring Bali makueh sad kayangan dang kayangan. Itu pepadang lawan bau tanda di madri ulun. Amrawat, amecekaken sekananing kayangan. Mangkana. Duaning ring Bali akeh minakadi sad kayangan. Ira, Palungguh Gusti kasarengin para patih sami mangda prasida nganjang. Wau karungu saturang dina makan. Sia! Sia! Pangandika Sri Narendra. Wah! Yan mangkana kadi saturaning anika, ring kapan wikat, yayatiki Wiratamada, ana dengiring, ana dengiring. Duh, Ratu, Ratu, Ratu Batara Dalem, Ratu. Yan asapunika pakayunan Ratu, titiang nenten purun tulak, Ratu. Titiang nampun nyuwun kanti pawecanan Palungguh Cokor Dewa. Wiratamada, wong pepatih ulun pun cerakanmu. Sadia-sadia ulun jagi moksa nuju suwir. Wadah, wadah. Salah, salah. Nih, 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 salah, nih. Ini, ini, ini. Tan mawali kita ka jagat Jawi. Wah, ada patih mari wantah di Kanang Bali. Wah, yan tuhu kita mau sésa, yan tuhu kita berani ada. Rebut Yayateki Wirada Mada, nah tan mundur setapak lawan kita bersama. Aduh, aduh, wéh, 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 wéh. Patih, patih di Bali, wéh, patih écé. Né, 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 Wirada Mada rebut jani, Wirada Mada rebut jani. Écé. Kepangkang, kepangkang ini di bumi Bali né, Dut. Écé, bener, écé, bener. Ayo. Ngadeg, ngadeg, Ratu. Duduk, duduk, ruang kita ada. Enak, enak, rebut. Wah, hebat, betul, betul, betul. Keroyokan main dulu, keroyokan. Enak, rebut, rebut. Yang si Wirada Mada bisa nyingak perain Ida Dalem Kuta Ulu, nyén pasti. Jani, ada kesamaan Ida. Karyan Ida kelinggih, anggén sejalan, dini di puncak Purwita, di Désa Sukawana. Dapat aja ki. Ada, Dut. Oh, iya, kalau kan jalan-jalan. Banyak, banyak. Ah, gitu. Wéh, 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 kata. Wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh, wéh. Dané bakti lagi tu, sana lo. Jangan. Aduh, nggak suka, kok. Nggak suka, ya. Né mara penabuh hébat, mana? Udah nanti nih. Hah? Héi. Yang jumah petang lima nak malu mulai. Yang jumah petang mau malu mulai. Wah, tiga dulu. Ini semua tu mau baru benar, jam, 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 jam. Ini ada tua, jam malam. Oke, itu. Nah, Bang Dawan, nih. Bang Dawan. Heeh. Satu, makarya puncak penulis itu bukan di Praga, kan, saya tahu, jangan karya malu. Pas ada di Nyurut Parah, ada nyemak batu, toh. Oh, dini, di bumi Sukawana. Apa yang mau nanya yang ini? Man, kéngkén, kéngkén, nanya. Ini spesial untuk gaji, Dut. Apa, nih? Spesial untuk gaji. Tukang gaji, nih. Tadi tukang gaji orang beli. Udah, udah, baru gaji. Jangan lek. Hah? Baru bangun dikit, lu nih, apa? Oh, baru bangun. Baru bangun. Uluk-uluk, ya, Bang, ya. Kemarau, dia lebih penasaran. Jadi, orang baru bangun. Oke. Ai. Karena di malam tuh, kan. Tadi krian, eh? Tadi krian, ya. Apa, apa, di malam? Ada, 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 ada. Good evening. Good evening. Where you come from, please? Where you come from, please? Where? Hah? Yes. Dut. Oh? Sore sing maan pesawat, ya. Maan pesawat sing Oh, gitu. Saya dari Australia. Oh, Australia. Australia. Australia, nawang budi bening. Nawang budi bening. Budi bening itu selamat malam. Welcome to Bali. Yes. Tahu aja, no. Wah, di mana? Pak Gelis apa? Padahal orang mau masuk. Wah, itu kita. Lu di mana? Hah? Hah? Ayo, ayo, nih. Ayo, di mana, nih? Hei. Hei. Ayo, di mana, ayo? Beli, ayo, kamu. Karena enak aja, tuh. Ah, belum mau ya. Iwadin riri. Ayah, ayah, iya pang bagus ini. Pét-pét ya bongol. Ling kelo bongol, bo. Ling kelo bongol. Hah? Ling bongol kelo bongol, ya. Beli nasi. Hah? Beli nasi. Ling bongol kelo bongol. Seduk ke basah, beli nasi. Beli nasi. Beli aja ngomong. Anak. Kondang bongol, kemudian ajak ngomong, Don, sejak mau bahasa isyarat, takon. Jangan, Bang. Kodok, Bang. Ngigel, ngigel. Ngigel. Bisa ngigel. Hah? Eh, Dek. Ayo, ayo, ayo. Radian dia tuh, radian dia. Radian dia. Ada, Bang. Ah, ah, aduh. Ini mana sisan gerubuk, ada sisan turis, ini sisan gerubuk. Gerubuk orang. Nah. Hah? Wéh, doi dadi singgah nah. Awak mabongol kéné, doi singgah dadi nah, awak mabongol kéné tu. Ngadén sang duduk pun di tegal nah. Sang duduk sang di tegal. Bah, duduk kuping dia nah, lé. Sebakat alih kuping tu. Iya. Oke. Ping pok, lima ping pok. Apa ngerti? Hah? Orang ayah. Hah? Orang ayah. Oh. Orang ayah gitu. Nah. Sing di apa? Bongol. Nah, bongol. Wah, banyak-banyak ada bakti. Ring ayah, ayah. Kalau dalam, dalam bakti. Ya. Wah, wah, kalau tak, bisa. Ah, jalur apa? Hai. Mang Gaje. Ah, kita semangat kan, malu dia. Ah, di mana ini? Ah. Ah. Ah, ah, adan. Ah. Nyén. Nah. Ah, nyén. Hah? Nyén adan, adan, sing tawang. I Wayan Gobiar. Iya, Bang. Iya, Bang. Samrak munyi itu. Hah? Samrak. Yo, yang bau biar. Ada yang bau biar. Lah, kalau lah ada nak main dia. Penontonnya itu, itu. Ah, betul. Ya, itu semua yang bau biar. Tak liu mana yang bau biar. Kan ada cewek yang nanya. Hah? Cewek yang nanya. Ah, ada. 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 Ayo, ada. Lain gaya. Halo. Halo. Lain lagi. Kamu. Nih, tambahnya udah lambat main nih. Cuma main kayaknya. Hai. Bisa tahu. Hai. Ini yang ini. Ada apa nih rame nih ini? Nak karya pura. Pura. Mending apa kan tugas nih? Lah, liu, liu, tugas ngajak apa tuh, ngajak apa? Ini ratu, bukan yang, lo bukan yang li. Iya, betul. Baik. Hah? Aja nih, kami ini, kami. Coba sini, coba sana. Nggak ada, tahu jadi. Aduh, belum. Kalau dia, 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 malam tuh. Woi, awak gelem, oh ya, ini buat emak. Bapak saya mau mulai, ibu-ibu. Mau kita ngayah, Kak. Mau kita ngayah. Bu Iwan, Bu Koyong, Bu Dina, Bu Jaga, mau kita ngayah. Ada kan di kandang, boy, dong, gitu. Ah, aku tetep keras. Kan di mana kali, kayak mana ini? Ada, ada, ada. Mana lagi kandang, oh? Ini apa kalau orang kandang? Aduh. Kéné kan ngayah, koné aku cuma kayak jago bangko. Aduh. Aduh. Enggak, enggak, enggak. Ayo, ayo. Samping tuh ngocok. Di samping, ayo di samping. Oleh gone kan, nih? Oleh gone, oleh ngono. Bodi ini di samping, ya betul. Di sanjo nak lowong, masalah. Oh, ya tandong, eh? Ah. Aduh, jani itu. Aduh! Aduh! Aduh. Eh, jangan, jangan, jangan. Corona, corona. Udah, enggak. Ai, dia ini ramai. Bilang kita punya lah, semuanya. Bahasa Bali. Kalau tentang kalau ci. Apa nak sing ngidang makelo maju? Sing, sing dadi. Apa nak sing ngidang maju? Oké. Engal-engal. Kancil, Ben. Ratu susul, ratu pipis, ratu medal, gitu tuh. Ah, kecamatan ada, ada. Ayo, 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 ayo. Iya, mau pakai. Aduh, iki sanggian lu. Uling iki melian mau tanda onyan jo. Uling iki barak iki nih. Kakole munti. Hah? Munti. Uling iki nih. Munti. Bongol. Ini nak barak ambilnya, ambilnya ini. Ini di munti. Naik batang kakek emosi. Oh, bapak edur, edur. Ada, masih ada ini. Ya. Engké to, ayo pamit sini. Ayo, ini maro, memang kalian ini maro. Ini di balik itu. Dong. Setengah anu, 5.30 sih. Setengah 6. Ah, dari tadi maro sama Yani. Ini jadi ini maro. Ini lala, lala, ini. Oh, Om. Asik. Gini, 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 nah. Iya. Nanti ngawan siapa itu? Ya. Jangan taruh don, gitu. Sama palet, sama palet kan satu. Ah. Ah, iya, yo, Pak. Bapak memperkenalkan diri. Aduh. Adan bapakné sing diada lén, madan Pasek Pradata. Oh, bapa madan Pasek Pradata. Iringan. Iringan Ida Betara Dalem. Ring jagat Gelgel gitu. Lén to lurah lén. Ya nak di Gianyar lén, muané lén, ada kiak lén. Meneh kan? Ai kaki. Kabeh masuk di. Ai, ai kaki jeneng. Kemana masuk di? Hah? Ya, yang baju tapi jadi mau. Lu kaki jeneng bujang. Kena jadi lunak di Gelgel. Ayo. Memang tuh kayaknya kok. Bapa nak dadi utus. Utus Ida Betara Dalem. Benar. Iya. Ning encén ning oyong nih. Nah, utus. Ngomong nak, eh. Ngomong. Man? Bapa utus dan Betara Dalem ini. Oh, gitu, ke Utus apa, kemo, kono utus manida. Kemudian, kemudian. Pernikahan. Menaké Ida Betara, menaké Ida Betara. Menak. Dané. Dané Arya Sentong. Sentong. Arya Sentong keselong, kemo ka jagat Nusa, Bang Rawang. Ya, awin keselong. Yén macai sing bani. Hah? Yén macai sing bani. Dadi. Dadi. Oh, dadi? Ah, dadi. Nyap marah sing. Nyap dadi macai. Kéto kan? Oh, kéto. Adi macai-cai jak kedén prascita. Nah, batok lanang prascita kok gaé. Énté lawang aé. Bakal ijo to. Hah? Bakal ijo to. Si Arya Sentong. Oh, Arya Sentong ka Selong. Selong, oh, bakal. Wah, ini Arya Sentong ka Selong. Arya Selong. Orang ngomong mitra yang rampin Ida Batara Dalem. Oh, dia orang Raden di dalam, Raden, Raden mau. Oh, orang. Hah? Raden di dalam, dia juga mau. Oh, no. Orang ngomong itu nak kos itu di DPR, barang keduduk kan ada. Sing dadi DPR kan barang keduduk kan dadi bupati, barang keduduk kan masih. Ayo nih, dah, dah, dah. Ayo nih, dah, dah, dah. Ayo nih, dah. Ayo. Barekan. Di jalan ke di, ada pasir. Ah, pasir gede, pasir gede. Lain kan pasir gede? Ah, lain. Ini bukan di pasir gede. Ayo, bukan di pasir. Mamaé mulih. Bukan di pasir. Ini malu, malu. Hai, aduh. Banjangé satu anak. Woi, bukan di Rodok. Rodok pasir, eh? Hah? Raris medal, Indo, buat arah kalau. Arah kalau. Cening, cening Arya Sentong, anaké Mukul Déwa, doi Déwa nyapa kumu. Ka jagat geger, bé doi Déwa mawali ka jagat geger, uluk-uluké Déwa itu. Melantas itu. Ayo, ayo. Cara aja. Cara aja itu. Wah, putran Ida Batara Siwa. Yo, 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 yo. Kéné, kéné. Putran Ida Batara Siwa, duduk Ida Batara Siwa. Maseneng-seneng di ambara. Melila cita aja di ambara. Tanpa samandana raris jeg. Kelepeng, kelepasan Ida Batara Siwa. Dak suba lantas itu ulung Ida kadi toya semaran Ida Batara Siwa. Ke tengahing segara. Raris kitab kawane punika medal. Ida kadi toya semaran. Keniangan ku Ida, oh, Arya Sentong, Ida Batara. Cening, cening Arya Sentong, Déwa, doi Déwa nyakep kamu. Mawali ka jagat geger. Nak uluk-uluk pun doi Déwa. Néné, néné, manira ngomong tongos. Manira ngomong tongos, itu di jagat, lagi tahu. Ada alas, ilah. Ada alas itu lingah. Yén mbok peragai, Déwa Puri. Yén mbok peragat Puri ini. Nih, kayak sholat. Assalamualaikum. Duaning ayah-ayah. Ayah-ayah.